Malinche, una revisión actualizada de la mujer que cambió la historia de México. Malinche, también conocida como Malinchín, Malinali, Doña Marina o la Malinche, fue una mujer indígena que jugó un papel clave en la conquista de México por parte de los españoles, al ser la intérprete, la consejera y la amante de Hernán Cortés, el líder de la expedición. Malinche ha sido una figura controvertida y polémica que ha generado diversas interpretaciones y valoraciones a lo largo de la historia. Para algunos, Malinche fue una traidora, una colaboracionista y una esclava que vendió a su pueblo y a su cultura a los invasores. Para otros, Malinche fue una heroína, una mediadora y una liberadora que defendió sus intereses y su dignidad ante la opresión y la violencia. La biografía de Malinche está llena de incertidumbres y de lagunas, ya que no existen fuentes directas y fiables que narren su vida. Sin embargo, se pueden reconstruir algunos de los hechos más relevantes de su existencia, basándose en los testimonios de los cronistas, los documentos históricos y las tradiciones orales. Así, se dice que Malinche nació alrededor del año 1500 en una región llamada Coatzacoalcos, que pertenecía al Imperio Azteca, que su padre era un cacique o señor local y que su madre era una noble indígena. Su nombre original sería Malinali, que significa hierba o pasto en náhuatl, la lengua de los aztecas. Su apellido era Tenepal, que significa la que habla mucho o la que habla con claridad. Al parecer, Malinche tuvo una infancia trágica y difícil, ya que perdió a su padre cuando era niña y su madre la vendió como esclava a unos comerciantes para poder casarse con otro hombre y tener otro hijo. Malinche así fue llevada a diferentes lugares donde aprendió a hablar varias lenguas indígenas como el maya, el chol y el náhuatl. Malinche fue finalmente entregada como tributo al cacique de Tabasco, un pueblo que resistía al dominio azteca. Malinche conoció a los españoles en marzo de 1519, cuando Hernán Cortés y sus hombres llegaron a la costa de Tabasco y se enfrentaron a los indígenas en la batalla de Cenla. Los españoles vencieron a los tabasqueños y estos les ofrecieron 20 mujeres como regalo de paz, entre las que se encontraba Malinche. Cortés aceptó el obsequio y repartió las mujeres entre sus capitanes, quedándose él con Malinche, a la que bautizó como Marina. Malinche entonces se convirtió en la intérprete, la consejera y la amante de Cortés y le ayudó a establecer alianzas con los pueblos indígenas que se oponían al imperio azteca, como los tlaxcaltecas, los totonacas y los cholutelcas. Malinche también le acompañó en sus campañas militares y le dio un hijo llamado Martín, que está considerado el primer mestizo de México. Malinche tuvo una participación y un protagonismo decisivos en la conquista de México, ya que fue la intermediaria y la negociadora entre los españoles y los indígenas y facilitó la comunicación, la comprensión y la persuasión entre ambas partes. Malinche fue también la que tradujo las palabras de Cortés al emperador azteca Moctezuma y la que le convenció de que los españoles eran enviados de Quetzalcóatl, el dios creador. Malinche igualmente fue la que avisó a Cortés de la conjura de los aztecas para matar a los españoles y la que le ayudó a escapar de la ciudad de Tenochtitlán en la llamada Noche Triste. De igual modo, Malinche fue la que intervino para evitar o para mitigar la violencia y la crueldad de los españoles contra los indígenas y la que trató de proteger y de respetar su cultura y su religión. Pero Malinche tuvo un destino y una muerte inciertos, ya que no se sabe con exactitud qué fue de ella después de la conquista de México. Según algunas fuentes, Malinche se casó con un español llamado Juan Jaramillo, capitán de Cortés y muy próximo a él, con el que tuvo una hija llamada María. Según otras fuentes, Malinche se retiró a un convento y murió como monja. Otros aseguran que Malinche se quedó con Cortés y lo acompañó en sus viajes y en sus negocios. E igualmente también que Malinche murió de una enfermedad o de tristeza o de vejez en una fecha y en un lugar desconocidos. El legado y la interpretación de Malinche son otros de los aspectos que generan interés y debate en torno a esta figura. Algunos de los aspectos más relevantes y sorprendentes del legado y la interpretación de la Malinche son los siguientes. La Malinche ha sido una mujer que ha influido en la cultura mexicana y que ha sido fuente de inspiración y de creación para diversos artistas y escritores que han plasmado su imagen y su historia en obras de literatura, pintura, escultura, música, teatro, cine y televisión. La Malinche también ha sido una mujer que ha contribuido al desarrollo y a la diversidad de la lengua española en México y que ha dado origen a varios términos y expresiones que se usan en el habla cotidiana. Algunos de los términos y expresiones que provienen o se relacionan con la Malinche son malinchismo, que significa el desprecio o el rechazo a lo propio y la admiración o la preferencia por lo ajeno. También malinchista, que significa el que practica el malinchismo. Malinche, que significa el que traiciona a su patria o a su causa. Malinchear, que significa traicionar o engañar. Malinchada, que significa
significa traición o engaño, malinchero, que significa el que hace malinchadas, malinchón, que significa el que es muy malinchista, malincheada, que significa el que es víctima de una malinchada, malinchoso, que significa el que es propenso al malinchismo, o malinchar, que significa hablar mal de alguien o de algo. Pero la Malinche ha sido una mujer que ha participado en el mestizaje de la población mexicana y que ha transmitido su herencia biológica a sus descendientes y a sus contemporáneos. La Malinche fue la madre de uno de los primeros mestizos de México, Martín Cortés, que fue el fruto de su relación con Hernán Cortés y que fue el inicio de una nueva identidad. La Malinche, pues, fue también la representante de una realidad genética que se refleja en los estudios de ADN que muestran que la mayoría de los mexicanos tienen una mezcla de genes indígenas, europeos y africanos. La Malinche, en definitiva, representa la complejidad y la riqueza de la cultura y la identidad mexicanas, y que aun siendo juzgada y valorada de diferentes formas, generando admiración y rechazo y siendo símbolo de traición y de heroísmo, dejó con su protagonismo y participación en la conquista de México un legado cultural, lingüístico y genético que perdura hasta nuestros días.